2022 сылга Олоҥхо ыһыаҕа тэриллэрэ былааннанар. Оттон тэриллиэ диэммит оттон бука барытын баҕаран кэтэһэн олоробут. Инньэ гынан онно хайдах эрэ гынан дьэ бука бары хоруммутун дьириммитин тардынан күүскэтик бэлэмнэнэн кустук курдук куоһанан дьэ оҥостон туттан тиийэх кэриҥнээхпит. Бүгүн кэлбит дьоннор олор бэрэдэбэй өйдөөх аналлаах бу уопсай улахан дьыалаҕа бу Саха сирин бүтүн Саха сирин эрэ буолбакка аан дойдуга биллэр дьыалаҕа хэмэй кылааппытын киллэрсиэхпит, тупсарсыахпыт, оҥостуохпут, туттуохпут диэн санаан кэлбиккититтэн үөрэбит, астынабыт. Былырыыҥҥыттан бу көмүс сүүтүк уонна сиккиэр түмсүү холбоһоммут бу быйыл бу бүгүҥҥү күммүт алтыс нэһилиэкпитигэр кэлэн турар. Кыһыҥҥылыы сахалыы традиционнай темаҕа теманнан 10 10 үйэтээҕи образецтарынан тигиллибит таҥаһы көрдөрүөхтээхпит. Манна буоллаҕына биһиги бу улахан саха национальнай таҥаһын тилиннэрбит диэххэ сөптөөх киһи туох баар диэн сахалыы таҥас ийэтэ аҕата Петрова Светлана Ивановна бу Хотугулуу Илин судаарыстыбаннай университет доцена, профессор, культурология кафедратын сэбиэдиссэйэ, историческай наука кандидата Петрова Светлана Ивановна үөрэтиитинэн таҥас-сап тиктэн бу эһиэхэ норуокка көрдөрөн бу маннык тиктиллиэхтээх диэн кэпсии сатыы сылдьар дьоммут. Олоҥхобут ыһыаҕар биир уратыбыт диэн буолуохтаах бу баһылыктарбытын таҥыннаран, симээн, олох чахчы былыргы били саха баайдарын, кулубаларын, кинээстэрин курдук симээн таһаараммыт, аны ойохторун кытта бу кэккэлэһэ хаамтаран баата ааспыт сырыыга Манчаары оонньуутугар дьэ уол оҕону үөһээ бүлэр уол оҕону эр киһини өрө туталларын наһаа көрдөрдүлэр диэн эппит буоллахтарына быһырыыга бу биһиги үөһээ бүлүүлэр ыалга улахан суолтаны биэрэллэр эбит диэн бу ыал ийэтинээн аҕатынаан иккиэн тэбис тэҥэ сылдьар буоллахтарына туох барыта ситиһиллэр кыахтаах эбит диэн олоҥхо дойдутун олоҕо уһаарыллан бара турар кыахтаах эбит диэн көрдөрүөхтээхпит. Аны иһит билигин бу элбэх баай үлэ оҥоһулла турар түгэхтэйгэ ити ыһыахтыыр сирбитигэр ипподромтан Кыырт уйатыгар дылы барыыга улахан аллея солонон улахан уже үлэ бөҕө оҥоһуллан турар холонно сүүстэн 102 108 дуу бу сэргэ туруохтаах. Ол сэргэлэр бары ааттаах уоллаах, холобур ол дьэ били Хороҕо улуус туга улуустары сэргэлэринэн иҥин ааттаах. Ол онно холобур ол сүүстэн тахса ат киирэн достойнай, традиционнай симэхтээх, тобус-тобус симэхтээх киирэн турара олоххо тэһиллэр. Өттүгүн симэҕин лиэнтэтэ эмиэ кыбыты, чопчуурун оҥоһуута эмиэ кыбыты, бу кэннигэр дьабакатын кэннэ саһыл тыһа уонна саһыл тириитэ. Эһэкэннигитигэр Любовь Петровна Григорьева Раккарынан оҥоһуллубут киэргэллээх кытыылаах сонноох кыбытыктаах сумкалаах уонна золотной шитьённан тигиллибит үрүҥ көмүс золотной шитьённан тигиллибит чопчурдаах үтүлүгэ онно бааралыы оһуорда. Эһигиннигитигэр Елена Афанасьевна Петрова Жаккар кыбытыылаах кытыылаах сон уостаах үтүлүк туга үтүлүгэ уонна бэргэһэтин чопчуура хахалыы оһуорунан оҕуруоннан киэргэтиллибит уонна киис тириитинэн хитэриллэн биэрбит. Бэргэһэтин дьабакатын кэннэ бэдэрэ бэдэр түүтүнэн ситэриллибит. Эһиги Нита Зоя Антоновна Воронина золотной шитьелаах чопчулдаах бэргэһэлээх бэргэһэтин дьабакатын кэннэ эмиэ бу бэдэр түүтүнэн киэргэтиллибит. Бу бэдэринэн хайаан даҕаны бэргэһэ кэннэ киэргэтиллиэхтээх эбит. Бу буоллаҕына харыстыыр, көмүскүүр аналлаах эбит. Хаха Хаха дьону өс хоһооно барыбыт. Эйииттэһиппэтэххинэ бэдэргиттэһитиэм дьонун бэдэрэ хаамай көмүскүүрэ сылдьар эбит. Дьэ билигин барыбытка хаама көрдөрөхпүт. Бу быйыл Гуляева Ольга Ивановна диэн улахан иистэнньэҥ баар. 65 сааһыгар бу улахан юбилей уонна куонкурус тэрийбитэ. Ол онно баран бу эппиэт первый миэстэлээн бу сэлиэтчик. Эмиэ оҥо, оҥо быһан киллэрииннэн бу ойуулаах уонна бу быысабайынан Петерчитэй тугунан сиигинэн бу ситэрэн биэриилээх. Кэнниэр харысхал ойуулаах бу эр киһи дьахтар таптал киэргэлэ диэн. Бу буолана бу наһаа эмиэ эрэйдээх баҕайыта. Ону буолана бу некотюрец бу холобур вообще бу тигии бу хака тигиитэ диэн бу золотное шитье диэн бу манан тигиллэр. Маны тугун тоҕо Уох илиибинэн тикпитим бэти. Только булана ол булана платочная буолана били бушум улаханы көмләбэттэр. Бэдэрэ диэн бу хиджаб. Бу бэдэриҥ бу бу. Бу булана өссө хиппэккэ хиджаб холобур аны бу куру бу бүтүннүү кытыллаах ди бу. Бүтүннүү кытылланыахтаах бу холобур Маны кытыллаах. Аны бу кытылланыахтаах. Аны бу кытыыта кэлэн баран бана аны бу бу маны эмиэ бу кытыллаан биэриэхтээх. Ону ол хаһан ону хитерерин Бу хаппыттар астар диэн буолар. Значение ты сейчас уже не вспомню. Ага, итикен туохха кинигэ баар этэ. Которая семья, Баатаран семья сип-сип пахайман иннянан тигэрин. Атта тонкой да тонкой. Чем игла тоньше, чем Бириэмэ наада, вот бириэмэ. Элбэх бириэмэ наада. Бириэмэни дьэбээн оҥостоҕун. Ойуулаан көрөн бараҥын бурдугулаһын тигэҕин. Кыбытыктаан Бу барыларгар баар буолар. Бу материал буллаана материалын буллаана 2 метр аҕыс чиһээтейте, кыһылын буллаан полтора метре, онтон харам буллаана 3 метр ете. Онтон били төһө ордугун ылаҥҥын ити бэргэһэҕэ эҥин оннунан тикэҕин. Ааха, онтукайга хин биир ити сумкаҕар иҥингэр барытыгар Сукуна. Аны буоллааны били дэлэгэй баҕайы тутан будук аллара киэҥ баҕайы буолар дии. Ол иһин били маннык бу уһунну уонна хубуудук быһан таһаарарыгар холобура элбэх барар. Онон үс метр, полтора метрини буудугулан быһаллар. Холобура ортото хаалан хаалар, онтукайын ыланнын дьэ били бэргэһэҕэ, эҥин ити суумкаҕа, эҥин онно манна бардыгар ди таах хаалыа диэн кыбыппакка. Онто бу холобура буудук кииһи ылаҥҥыт эһиги киисэргэ бэргэһэ хаатын ылан бараҥҥыт буудук тигэн бараҥҥыт дэлби сириэн биэрэҕит. Таҥаска оччоҕуна хай тоҕо балтараа метр буолуоҕай? Мин этибин дии. От күөҕүм 2 метр аҕыс чиһээтэ основной. Онно балтараа метр кыһыл өҥүн ылбытым. Онно хара өҥүн үс метр этэ. Холобура. Отон хара өҥүн аҕыйахпар киирэр Бу бу киирэригэр хайыыр. Төгүрүччү барар. Кэннигэр эмиэ төгүрүччү барар, төгүрүччү эмиэ киирэр ити. Ити киирэригэр буоллаҕына бile сплошной сплошной барарын курдук. Сплошной барарын курдук. Холобура, истээх гынар буоллаххытына, эһиэхэ холобура, эргэ шубаҕытын тастаан бүрүйэн тигэр буоллаххытына, эһиэнэ материалга таҕайан барыыс. Бу ааһа кохората диэн эбэһээт манныктаах буолар. Кохора диэн ааттанар бу мантыкайа. Бу иһигэр аһа аха туохтуур. Бу тоҕо мандык эбитий диэри акка олороннор били тоҥмотуннар диэн били аллара тетраҕастаах уонна киэҥ баҕай буолар эбит. Тобуккун иҥин бүтүннүүтүн сабар буоллаҕа дии. Ааха ол иһин бу туох буолар. Киэҥ баҕай бу. Уонна бу тоҕо киэҥ баҕаһын буолар диэн иһинэн атын таҥаһы хаттык таҥаһын элбэх турар буоллаа дии. Ол таһынан маны кэтэҕин холобура. Өссө бу таһынан эн түүлээх истээх шубаны кэтэр буоллаххына өссө онтукайгын өссө улахан гынан тигэр буоллаҥ дии. Бу бу бэргэһигэр бу сүүскэ кэтиллэр сүүс симэҕэ диэн. Ону буоллааны били кыһын биһи обычно кэтэбит, ол иһин бу үрдүк оҕус гынныбытым. Уонна чэ бу нуорка сыыһын ылан туохтаан бу эмиэ кыбытан туохтар оҥо быһан тигии. Уонна бу кыбытыкпын эмиэ маннык ылан киэргэтэн кэбиспитим. Бу маны холобура оҕуруоннан тикпиттэр кэннэрэ оҕуруоннан тикпиттэр эмиэ баар. Уонна бу бу кыһыл ойуулаах тиэмэлүү бу кыһылынан кытта киллэрэр. Бу буоллаҕына Ааһа, кырыйан баран киллэрэн. Бу буоллаҕына сыыллар баҕайы таҥаһы билбэт буоламмын сыыллар баҕайы таҥаһы ылан кэбиспитим. Инньэ гынан дьэ бу мундуктар бар иҥин наһаа бадьыыһы көрбүтүм сөп. Ону эһиги ыларгытыгар сукунаҕытын ыларгытыгар маннык сыыллар дуу, сыыллыбат дуу диэҥҥитин көрүөххүтүн наада эбит сөп. Материалгытын онно көрөөрүҥ. Бу биһиги Мааппаҕа ааммына кэлбитигэр бу ылбыппыт. Бу буоллаҕына наһаа эргэрбэт эмиэ биир өттүнэн эмиэ үчүгэйдээх, биир өттүнэн эмиэ ити сыыллар буолан сэрэхтээх баҕайы холобура. Онон көрөҥҥө татыылаһыаххытын Материала тугуй бу? Бу булан билиор. Э, то бархат холобура. Киэргэл бэйэтэ туһунан оҥоһуллар. Бу киэргэл бэйэбит тус туһунан барыбыт киэнэ тус туһунан көрөөрүҥ эрэ кыргыттар киэннэрин эмиэ. Бу буоллаҕына өттүк симэҕэ диэн. Өттүк симэҕэ диэн. Бу курдук Эн хайдах хуох Манна кэтэҕин. Кыргыттар өссө туохтарыгар маннан поездтаах буолаллар дии. Ол поездтарыгар маннык аллараа өттүгэр эрэ буолуон сөп. Мантыкай наһаа уһун буолбат мантыкай. Аа, кыыс кыыс киэнэ маннык туохтаах буолар. Курдаах буолар дии. Ону ол курдарыттан маннык иилистэ сылдьар буолар. Интигэҕин туохтугун кыһалыннаххытына оҥороҕут. Үөһээ Бүлүүбүт киэнэ бу. Үөһээ Бүлүү Ороһу музейыгар сытар туох бу. Аны бу аны бу били чаппарааҕын бу ойуута бэрэмэдэйин сабыытын кытта тэҥ буолар. Кычымнарын оруобуна маннык ойууламмыт. Били ортоку ойуугун. Бу кыбытыктаабыттар холобура бу. Дьэ ороһуга баран көрөмүн кээмэйдээн итинник да тигиэххитин бээҕэ дороһугун киэнэ. Тигэммит бу маннык кэмҥэ киэргэлгэ свидан Бу мантыгатын туматыр кэмнээн Бу хастыына өкө хуруй хасты күн. Түһэрдим. Ата хуруй. Биэс. Биэс илдэтин. Биэс даҕаны биэс. Бу маннык кустукка да баар этэ, симииргэ да баар этэ. Ханна баарына бу холобура маннык кимин. Били хатааба холлан туттаһар Тоҕо үүнээйи уруйдар. Холобура үүнээйилэр Бу туора үүнээйи. Михаил альбомнар бааллар ээ. Орнамент дэгеннэрэ. Уонна буоллаҕына бу туохпут буоллаҕына биирэ үчүгэй хаачыстыбалаах буолар. Модьу уонна сорох буоллаҕына хайдар этэ өһүллэ сылдьар били. Оннук буолар. Ол сылдьан сордууру олох улаайык. Маннык Ата түһэрини бу бастакы оҥоһуктар бары туохтар быһыылаах оттон кэлин эмиэ били тугул халыҥнары хайдары били бу симииргэ курдук ойуулаахтар. Симииргэ кэлэллэр. Маһыннарга бардар бааллар. Бу өттүттэн көр, ручкаҕын көрөөр дьэ, икки өттүн көрөҕүн. Бу өттүттэн ручканан анньабын, бу ручка өттүнэн тахсыахтаах оччоҕуна шелк Ол обычный дуо курдук тигэн бардаххына, конечно, Онтон били кыбытыкпытын хайаппыт блин. Билигин көрүөхпүт эрэ. Оценка биэриэбин Кристина. Оценка ылыппыт. Детали бүтүн тигэн бүттүм диэн бараммын эмэ шовпун э манныкпын аҕа уонна эмиэ пару шовчиков төптөрү төннөн кэл. Оча эмиэ закрепка буолар. Геннах материал. Бу красный, допустим, да? Бу желтый. 200 сантиметр. Тел подарок өйдüm. Потом бу жерезаппына бу манна быһыттахтарчы. Аны милабы Истээх буоланы Хомойдубут, хомойдубут. Бу деталларга быйа припуски гынабын 2 миллиметра. Уже батны киттим. Ол 2 миллиметра ковартан тараммын. Деталем бу буолла. Тикпитин кэннэ кырата кыччыр бар. Допустим, если это было 3 сантиметра, тигиллибэккэ сылдьаннар, бар мантыка 2 сантиметр буолан хаалыа. 2 миллиметр уже ыла тураҕын диэбит да. Дальше күрүө гыналлар диэн. Бу баты үтүктээн тигэн бүтэрбитин кэннэ маны кээмэйдиибит. В готовом виде проверяешь. Онтон сонноругар эмиэ чүөчэтиэрин курдук маннык кыра туох сумочкалаах буолуохтарын хаппар диэн. Сонноругар да? Сонноругар. Ол истээх хоҥҥор. Онтон бэргэһэтин арааһын буоллаҕына холобура дьорбуоҥка диэн саһыл маннык тыһынан маннык тигэн бараҥҥын маннык кииһинэн эмиэ оҥорон кэбиһиэххин сөп. Или же чүөчэкиэнин курдук кубудук түһэр саһылынан тутугунан дуу, бөрө тириитинэн дуу, үүһүнэн дуу оннук ити былыр оҥоростоллор эбит. Обязательно ол сонун иһэ түүлээх буолуон наада. Онто сайыҥҥы бириэмэҕэ ыһыахха кэтэригэр убудук тиктэххинэ, холобура бурдук баархат саҕалааҥҥын. кэтэрдэҕин бурдук дьээдьэҕэ уонна бу мана бу бэлэмнэр эмиэ холобура бу бархат буолар бурдук. Суумката буолан хаппара буолан маннык үрүҥ көмүс маннык киэргэллээх квадратичнай буолар эбит. Дьээдьэ киэнэ туспа ол буолан эмиэ куругар иилиллэ сылдьар буолуохтаах. Холобура сукунаҕа даҕаны иилэҥҥин оҥороҕун тимир заклепкаларынан ити үрүҥ көмүһүнэн били ортотуттан хаҕалааннар маннык квадратичнай маннык таһараннар онон киэргэтэннэр. Ити ханнык баҕары журналларга итинник баар буолар ити дьээдьэ хаппара иһин биир оннук ирдэнэр эбит. Уонна хататтаах да буолуохтарын сөп. Ол обязательно быһах кыыннаах буолаллар уонна. Оттон ити ол шляпалар ити бүгүн элбэҕи аҕала сатаабатым, соннук билити араастара иҥин элбэх буолар. Арый да көрөбүн. Бэҕэ тигэргэр улаатыннар. Тугун улаатыннар? Бу бу киэбинэн тиктэххинэ оруобуна буолуо. Ону хайыам ити. Маннык Баттаҕа хаата. Икки хабынан туттабын, иккиннэннэн туттабын. Ити чыычаах оттон бу билэриин диэн маҕаһыыҥҥа бу килиэйдиир бу килиэйдиир мал баар буолар буолла. Ол онон мин оһуордаатаҕым дии. Оһуордаан баран бу иһин гына кырыйдым уонна өтүктээн кээстим. Ону кини хыстаан хаалла. Ээ уонна Ол үрдүнэн мин бөлтөгөр бөлтөгөр Маҕан дублерин маҕан дублерин аха. Ата маҥан буолар бу маннык халыҥа. Уонна дьэ бу икки өттүнэн бу туттарабын. Тигэрэ туох даҕаны устуга суох. Икки өттүнэн эн туттар эрэ. Иккиннэн. Бу кэннинээҕи иннэн бу тутта бу. Онтон эргиттим. Эргитэн бараммын хаппын хаба уурдум бу. Уонна бу иннибин эмиэ кэннинэн таһааран аны бу өттүттэн туттардым. Только мин хаппын харыстааммын кэннибэр боростуой хабы туттабын. Бу эргитэ сылдьабын короче. Э, Зина, хаһыаттааххын? Отон бу манан сыһыарыахпытын ньааны Маша, материалга хаһыаттааххын да? тууда туппаппыт да. Ханнык материалга? Холобура материалга дии бу килейдеппитин үтүктүүрбэт да. Онно материал бүө тууда туппаппыт абат да материалга. Бэйэтэ бу дублерини били тугу баарар туттарбар өтүктээн кэһэччиппин бар. Оннук ти бу били кэннэ бу били килейдэ. Бу инниттэн кэнниттэн оннук гынар буоллаххына аны хос күрүөлүөххүн наада. Бу маннык тигиигэ күрүөлээбэккин бу бэйэтэ күрүө буоллаҕа бу дии. Бэйэтин бэйэтэ күрүөлээн кэбистэ кини. Хаба уурдум. Хаба уурдум уонна манан туттардым. Харбалаах музейыгар сытар бу Өргөттөн үктэн кэлбит кийиит кыыс Дмитриева Марина Кислепонтовна чопчуура. Биһи бээбит үөһээ, бэйэлээх бээбит үөһээ Бүлүүбүт чопчуура. Бу иннин өттө. Манна мен оттон сүрэҕэр сүрэҕи туттубуттар кинилэр уонна бу манна биһиэхэ даҕаны атын улуустарга даҕаны бу туга оруобуна бу кэннитигэр барыта бу манна иһирдьэ киирэр гына тигэллэр эбит. Тигиилэрин туга барыта биир буолан хаалар эбит. Атын атын аха бу маннык киириитэ. Харбалааҕым чопчуурун бүтэрэн бараммын, аны билигин бу кини оруобуна ойуутунан мин үтүлүк үтүлүк ойуутун оҥорон таһаардым. Бу мантыкпар эмиэ бу чопчуурбар баар бу сүрэх ойуум хатыланар уонна бу икки кытыытыгар харыйалыы харыйаны киллэрэн биэрбиттэр. Бу хайдах оруобуна чопчуур оһуордааҕый даҕаны үтүлүгүм эмиэ оннук оһуордаах буолуохтаах. Бу үтүлүгүм кэннитэ уонна бу барыта бу үтүлүк хайаан даҕаны маннык кытыыланыахтаах. Эмиэ иһин бир золотной шитьённа. Аны үтүлүгүм иннитэ Инники оһуора эмиэ син биир ити, ити оһуордар курдук эмиэ син биир ити оһуортан таххан кэлэр аһа эрбэҕэ уонна эмиэ кытыыта күрүөлэниэхтээх золотной шитьёны. Дьэ оччоҕуна биирдэ бу сиппит оһуор буолар. Аны уостанар диэри. Аа, манан аны бу уостуур туохпун бу бэлиэтии сылдьабын. Хайаан да түлүкпүн уостуубун. Уоһум диэн курдары таххар. Илиигин манан уган таһаараҕын, били ханна даҕаны мээнэ үтүлүккүн быраҕан испэккин, үтүлүккүн илиигэр тута сылдьаргар аналлаах уос оҥоһуллуохтаах. Маннык хайа быһан киллэрэммин, эмиэ бу маннык кыһыл бордуобай өҥүнэн манан киллэрэн Ол уоспун манан хаба тигэн биэрэбин. Ханнык матырыйаал туттуллубутунан тиктибит. Үөһээ Бүлүүбүт бу иккис оһуора, Харбалаах оһуора.